yung mga taring on. It's okay. Thank you.
Bentar ini, Bos. Ayo, Bos. Ini ya. Bang. Ayo, mulut Bos CR. Terakan CR no. Udah mati. Mati.
Ayo Pak Gang. Ayo Pak. Duh. Kasih Mas. Ayo ayo ayo. Kok oh, diteni dukur. Langsung gas bos, langsung gas. Masuk satu, gas. Ayo. Ya ini matikan radio rusak. Tak lebokno kesuk. Ayo masuk. Ayo asline iki. Asline iki. Asline iki.
20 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